Burung kasuari meliputi penampilannya yang eksotis dengan leher biru dan helm keratin di kepala. Cakar mematikan pada kakinya yang panjangnya mencapai 12 cm. Kemampuan berlari cepat hingga 50 km per jam. Peranannya sebagai penyebar biji penting di hutan, serta perilaku unik di mana kasuari jantan merawat anak-anaknya sendirian. Burung ini dapat menggunakan cakarnya untuk menyerang dengan tendangan mematikan, membuatnya dikenal sebagai salah satu burung paling berbahaya di dunia.